guys, welcome to product review with Jessie. Jadi hari ini aku coba sesuatu yang agak berbeda, dimana awalnya aku nunjukin produk-produknya buat kalian dan kalian gak tahu produknya yang mana kan. Jadi hari ini aku bakal review 4 produk yang aku custom dari Cipta Loka. Hari ini barang-barang yang aku pakai itu aku custom sendiri. Jadi mereka kan kayak spesialnya itu custom gitu. Cuma kalau kalian pengen, mereka udah ada template-nya juga. Dan hari ini aku ada 4 produk, 3-nya aku custom sendiri. Hal yang aku sukai dari custom barang itu adalah kalau kalian custom sesuatu, orang lain kayak nggak bisa kembarin kalian gitu, karena kan itu kalian yang bikin sendiri gitu, kalian yang kayak desain sendiri dan lain-lain. Jadi ya barang kalian itu nggak mainstream gitu, nggak banyak orang pakai. Dan produk nomor 1 yang aku pengen tunjukin ke kalian hari ini adalah kaos yang aku pakai dari tadi. Tada! Tulisan It's Just Not Your Day, ada gambar doginya gitu lucu. Dan kaos ini itu ada warna putihnya, tapi aku pilih yang warna hitam. Jadi ini kaos udah ada template-nya di Cipta Loka. Aku bakal tunjukin di sini. Ini sekarang yang Yam and Spindle. Jadi kayak kaos-kaos mereka itu ada banyak kayak tipe-tipenya gitu. Yang ini yang Yam and Spindle Eco Soft. Bener-bener kayak soft banget, tipis gitu, enak. Dan ini kaos pria, guys. Aku akhir-akhir ini suka banget dari kaos oversize gitu karena nyaman. Dan aku sekarang pakai yang ukuran M. Ini ada warna putihnya. Kalau kalian pengen warna putih mungkin bagus, ntar lebih nyala gitu kayak semuanya. Tapi aku warna hitam udah cukup, karena warna hitam itu gak gampang kotor karena aku clumsy. So, kaos ini harganya 94.000. Jadi ini ada kayak di Cipta Loka gitu. Kalian bisa custom juga kalau kalian pengen, kayak gambar-gambarnya, warnanya, bahannya. Next, 3 produk ke depan itu aku custom sendiri. Jadi kalian ntar bisa aku liatin semua. Kalau kalian pengen kembaran sama aku, boleh banget, langsung aja ke bawah, klik di bawah dan kita kembaran. Dan produk yang kedua aku pengen tunjukin adalah gelas yang kalian dari tadi lihat. Never forget how widely capable you are. Jadi ini adalah gelas yang enamel premium. Jadi kayak bahannya gitu dan kayak ringan gitu. Terus kata-katanya aku yang custom sendiri, guys. Jadi kalian kalau pengen kembaran boleh banget. Ini kalian gak bisa dapetin di website mereka, cuman kalian bisa kayak misalnya kalian ada quotes atau motivasi apa kata-kata yang kalian pengen, kalian bisa kayak taruh di gelasnya gitu. Terus kayak tiap kalian bangun pagi kalian bisa termotivasi. By the way guys, gelas yang tadi aku custom sendiri itu bukan cuma bisa tulisan doang. Kalian bisa kayak custom juga kayak foto atau apapun itu. Kalian bisa kayak custom terserah kalian. Gampang banget juga cara bikinnya. Dan yang itu adalah 68.000. Kita move on ke item nomor 2 yang aku custom sendiri. Jadi aku custom ini spiral notebook ukuran A5. Karena kalau yang lebih gede atau lebih kecil, menurut aku A5 itu yang paling pas kalau buku-buku kayak buat nyatet-nyatet hal-hal yang penting gitu. Dan ini aku ada buku yang custom sendiri, kan udah lihat tadi kayak di klip-klipnya. Jadi ini bahannya bagus banget guys, kayak aduh aku nggak bisa describe, tapi ini kayak bahannya depannya itu covernya aku suka. Ini bukan cover yang kayak kertas atau apa. Kalau cover kayak gini itu kayak kalau ketumpahan apa itu gampang banget dilap dan lain-lain. Jadi depan belakangnya kayak gitu, tapi dalamnya ya kertas biasa juga, tapi kertasnya bukan kertas tipis gitu. Kan aku kayak sering stabilo gitu kan, dan nggak tembus ke belakangnya gitu guys. Bagus gitu. Dan aku custom yang ini depannya tulisan Take a Step of Faith dan belakangnya motivasi gitu. Ada tulisan Boss Lady, Mood CEO, tapi O-nya kayak 0 banyak banget, dan paling bawahnya Ambition on Flick. Jadi aku custom itu. Terakhir adalah produk yang aku nggak tunjukin tadi di video yang sebelumnya. Jadi good for you kalau kalian nonton sampai sini. Ada custom tas tote full print, aku custom sendiri. Jadi ini juga produk dari mereka, guys. Jadi ini semua aku custom sendiri by the way. Jadi foto tas ini tuh nggak ada di mereka, atau mungkin mereka udah taruh, nggak tahu. Tapi ini guys, jadi ini tas tote bag gitu, bagus banget. Aku bikin kayak printnya beda-beda gitu. Dan yang keren dari tas ini adalah ini wallpaper laptopku guys. Bentar aku tunjukin ya. Jadi aku pakai wallpaper ini. Aku pakai wallpaper itu dan tasku kayak gitu. Jadi kan fotonya tuh panjang, jadi aku crop 2 gitu dan aku bikin kayak depan sama belakangnya. Jadi kembaran deh. Tapi guys, aku custom tas ini. Jadi tas ini tuh kalau kalian custom kayak bagus gitu. Kalian sampai bisa custom pegangannya. Jadi pegangannya aku sesuaiin sama ininya. Jadi kayak warnanya kan kayak kecoklat-coklatan gitu estetiknya. Dan lucu banget, kalian bisa lihat. Printnya juga bagus. Aku pas custom ini, aku kasih fotonya kan ya yang seadanya aku dapet. Karena aku takut kayak aduh
bakal pecah banget nggak ya gitu-gitu, dan ternyata wow guys, look at this print, bagus kan. Dan tasnya bukan yang tas abal-abal gitu guys, kayak dalamnya ada resleting, bukan yang tas tote cuma kayak gimana jadi kan bisa pakai gitu. Dan nggak cuma itu guys, jadi pas kalian buka kan ada resleting satu di sini bukan. Nah pas kalian buka, dalamnya itu masih ada kayak other things loh, bukan kayak cuma gitu doang. Jadi kalian bisa kayak nyimpen banyak barang. Di sini ada dua resleting juga guys, di bagian sininya ada, sama di sininya juga ada. Jadi dalamnya banyak slotnya gitu. Jadi pas kalian buka ada satu di sini, sama ada satu juga di sisi lainnya. Jadi tahu nggak sih, kotak slot itu kan kayak langsung melempar semua ke dalam tas. Ini bakal bisa lebih organized guys, karena ada banyak slot-slotnya juga di dalam, ada setting-settingnya juga di dalam. So, lihat guys, kalian bisa dengar how satisfying the zipper sound is. Jadi kayak bukan yang abal-abal gitu. Jadi guys, sekali lagi ini fotonya by the way yang aku pakai kalau kalian penasaran. Jadi aku kayak potong tengah gitu, terus aku kayak bikin depan belakang. So ya guys, itu produk hari ini yang aku review. By the way, tote bagnya harganya adalah 85.000. Jadi sekali lagi aku mau wrap semuanya. Kaosnya harganya 94.000. Itu adalah kaos pria ukuran M yang yarn and spindle eco soft yang aku pakai sekarang. Kedua ada custom ini yang mark enamel premium. Jadi ini fotonya aku yang kasih sendiri. Mungkin bisa minta ke mereka, kayak mungkin mereka simpen filenya, kalian kayak screenshot aja video ini terus bilang, Kak aku mau yang kayak gini. Guys, feel free kalau mau kembaran silahkan, aku senang-senang aja. Dan ini ada custom spiral notebook ukuran A5. Ini harganya 55.000 sekali lagi. Dan terakhir tasnya, ini favoritku. Caca yang aku kembarin sama wallpaperku. Okay guys, so that's it for today's video. Thank you so much for watching. Kalau kalian nonton sampai detik ini, komen di bawah 3 emoji. Aku penasaran banget siapa sih yang nonton sampai detik ini. Makasih banyak, kalian terbaik, terima kasih. Dan sekali lagi, semua produk yang tadi aku bakal link di bawah. Di Cipta Loka kalian bisa custom sendiri. Dan maaf, 3 produk yang tadi itu aku custom sendiri, ini mungkin kalian gak bisa dapet. Tapi nggak apa-apa, kalian bisa mungkin screenshot video ini dan tanya ke mereka kalau mereka masih punya filenya. Dan yang produk ini ada di Cipta Loka, kalian bisa langsung kayak bikin sendiri gitu, langsung klik-klik. Tapi yang lain kalian custom sendiri, gampang banget caranya. So feel free, just right away go to them. And kalau kalian suka video-videoku, don't forget to give a thumbs up down below. Or you can comment your video request, atau bisa komen apapun yang kalian mau. Komen di bawah deh produk favorit kalian dari 4 yang hari ini apa sih. So guys, kalau kalian suka konten-kontenku, don't forget to support me by subscribing if you like. And that's it for today's video. Thank you so much for watching, and I'll see you on my other video.